Nyathela. Kahle kahle wena awusilo luthwasa lamalayini, malayini mathebula. Awuzange uphewa ngumalayini. Hayi. Yami. Hey, siyazi. Uphilile nkosi yami. Hayi, phela igcwele libhavu iyachitheka. Hayi nabakithi nkosi yami, wagqoka waqobetela waba muhle kangaka, wentani uyalapha uma wentani? Hey, inhlupheko siyazi man. Inhlupheko siyazi man. But hayi, kukhona lokuconzayo. Bona nkosi yami. Hey, siyazi. Wathatha phi lamandla nkosi yami, ngoba ngeke umane nje siyadiva la ngephandle bayakhuluma bayasho ukuthi hey, kunendoda lebhizi ngeligama lakho la nithi yakuthwasisa. Yiye siyazi, uyathi nami kube ngiyakhona lokukhuluma, engabe ngiyakhuluma mani. Hey, uyathi sengimeme mhlambe incumbi la ngemuva la. Ngenxa yami sebenteni natandla tamnandi. Natandla tamnandi. Wena liqiniso lithi la mandla langaka ekusita abantu ekuba ngudokotela wesintu wawathathaphi? Eziyazi uyabona na umuntu uyadisebentela and futhi nangathi sihlala phasi sengiyakuxoxela ngelimuva lami ukuthi ngisukaphi mina, ngisukaphi nabo bani, ngisukaphi ngemisebenzi yami ngicale kanjani, la ngikhona khona ngikhona ngebunjani bakhona, ngifike njani, kungaba lukhuni ngoba kunebantu esiphile nabo, sasingasiphila la layinini bangiphahluka babheka le, labanye babheka le, ngathi nangichubeka ngima la kule ndlela kwaba lukhuni, but now sekukhona abantu labavukako nyana noma sebabona ukuthi hhayi indvodza ngathi seyidlala izambane lapondo seyidla kusale, uyabona nje nesisu uyasibona ngase sicala Wo, amanyathelo. Kahle kahle wena awusilo luthwasa lamalayini, malayini mathebula. Awuzange uphewa ngumalayini. Hhayi, Ngoba phela kulukhuni wena siyazi. siyadiva indzaba zethu. Eh, kulukhuni wena siyazi. Kulukhuni wena siyazi, mina bathi ngathwasa, ngathwasa mina ngathwasisa ngumalayini, kulukhuni, kulukhuni nje siyazi, kulukhuni. Lokusho ukuthi nje ngokusebala wena uyaphika ukuthi wena ulithwasa lamalayini. Hayi, angikho lapho siyazi. Ngekho nje mbamba, ngifuna ukutifaka la khathi kuleli gama lelithi malayini. Hayi, asiyibambe. Sitangifuna size simthole uyoyifakaza la. Kuhle nakunjalo siyazi, ngoba angifuni ukubhiza ukuthi kuthiwa kunento la nginika yona. Hey, uyabona mafraya into yamalayini lemsebentelako. Mafraya into yamalayini, hayi mafraya ngathi hey hayi. Ayikho lento. Hey, uyabona ayikho mani, uyathi Sitamfuna simthole ah, kuhle malayini. nakatholakala wena siyazi, uyabona kuze kutawucondzakala ukuthi kahle kahle bambani.